Welcome to today Fresh Manna. Qualified by grace, not by strength. 1 Corinthians 1:25 to 31. Because God foolishness wise pass all the sense wey human being get, and God weakness strong pass all their power wey dem get. My brothers and sisters, make una remember how God call una. No be because una wise, strong, or get money well well. But God choose wetin the world think say dey foolish and weak, so that wise and strong people go shame. Wetin the world think say no good, na im God choose. Things wey dem think say no mean anything, na those things e make important. God do like this so that nobody go fit boast for im front. Una don be Christ friends because of God, and na through Christ we get wisdom, goodness, and holiness wey come from God. Because God word say, anybody wey wan boast, make im use Christ take boast. God no dey call only people wey already dey qualified, na im dey qualify the people wey im call. Im wisdom pass human understanding, and im power dey perfect for our weakness. The foolishness of God dey wiser than men, and the weakness of God dey stronger than men. Before we dey talk like say, I too strong, I too small, I too old, I too weak, I too do this, I too do that, or I no good reach, I too dey ordinary, take disqualify ourselves. God take am take call us, make we look scriptures and make we see how im dey purposely dey use wetin the world call weak to show im glory. Example of weak people and things wey God use for Bible na the man wey dem call Ehud, left-handed man for Judges 3:15. The ox god wey Shamgar use ordinary farm tool come turn to weapon for Judges 3:31. Woman, as the world go say, Deborah, prophetess and judge for Judges 4:4 to 9. A tent peg, na im Jael use ordinary tent peg take use for deliverance for Judges 4:21. A donkey, God open im mouth make e talk for Numbers 22:28 to 31. Fish, na im God take bring money come out take pay tax for Matthew 17:27. Ordinary stone, na im David use take strike Goliath for 1 Samuel 17:49. The jawbone of the donkey, na im Samson use as a uncommon weapon take scatter the enemy dem for Judges 15:16. What about Gideon's song and confusion wey im take go battle, worship and obedience for Judges 7:19 to 22? All this example remind us say God no need human strength, packaging, certificate, or perfection to carry out im own purpose. Na the Holy Spirit na im dey enable us. Many times, we dey think say because we get gift, training, or experience, na that one give us right to serve God. No be im. But Bible teach us say our sufficiency dey come from God. I fit do all things through Christ wey dey strengthen me. Na so Philippians 4:13 talk am. Not by my might, but not by power, but by my spirit, says the Lord. Na so Zechariah 4:6 talk am. And our adequacy dey come from God, as 2 Corinthians 3:5 talk. God dey choose by purpose, not by performance. God no dey choose based on age, status, tribe, gender, or background. He choose according to him own will and purpose. John 15:16 talk say, "You no choose me, but I choose you." Romans 8:29 come say, "Those wey he foreknew, he predestined to conform to the image of his son." And 1 Samuel 16:17 come talk say, "Man dey look outside appearance, but God dey look inside the heart." We no fit work for or earn God grace. Na free na im take dey call us, equip and empower us. But na the humble na im dey lift. The Lord dey use and promote people wey surrender to am, according to 1 Peter 5:6 and Isaiah 64 verse 8. God dey happy to turn weak vessels to instruments of power for im glory. You go surrender? Every weak person or thing wey God use get one thing in common, dem yield to am. Fish, donkey, stone, peg, none of them carry body up or argue with God. God fit use them because dem dey available. How much more wetin God go fit do with believers wey dey ready? Im strength dey perfect for our weakness, as 2 Corinthians 12:9 talk. God don choose the foolish things so that no flesh go fit glory for im presence. Na so 1 Corinthians 1:27 to 29 talk. Believers fit look foolish for the world eye o, but God eye na treasure dem be. Im dey turn ordinary people to extraordinary instrument. God dey find availability, no be ability. Willingness, no be perfection. Begin from where you dey, with wetin you get. E go carry you go where im want make you reach. So whatever you do, make you ask yourself this question. Na which area of your life na you don disqualify yourself and wetin God fit ask you to make surrender to am today? Which Bible example of weak things na im touch you pass and why? How you fit depend more on the power of the Holy Spirit instead of on your own strength or qualification? Make your prayer come be, Father, I thank you say na your grace qualify me, no be my human strength. Take my weakness and use them for your glory. Mold me into a vessel of honor, willing, surrendered, and yielded to your spirit. Empower me to waka boldly inside the calling wey you put for my life. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channel there. On Telegram, na Fresh M Devo. On WhatsApp, na Fresh Manna channel. And you fit follow us on blogger.com for Fresh Manna or email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.